Кеҥеж я теле, лум але йӱр — игечым да жапым ончыде, ынде 75 ий кажне кечын Зинаида Богданова Пуял книгагудыш вашка. А тылеч ончыч 33 ий йöратыме Пуял школышкыжо коштын. 1962-2005 ийлаште тӱҥалтыш класслам туныктен. Нимо вашталтын огыл, тугаяк волгыдо да поро шонымаш дене, весела кумыл дене книгагудыш толеш. Вачӱмбаке лачак ийгот гына возын. Салам, Лиза. Салам, Лиза. Мыланем иктаж-могай журналым, газетым. Зинаида Богданова ӱмыржӧ мучко калык коклаште йоча-влак дене пырля. Сандене кызытат тудо мӧҥгыштӧ шып шинчен огеш керт. Пакчаште але сурт кӧргыштӧ пашам иземден, библиотекыш толеш. Тыге мутым вашталта, район да республикыште лийше чыла уверым пален налаш тырша. Икманаш, илыш дене тӧр ошкылеш. Вара кузерак иледа, мом ыштылда? Мом ыштылна мо? Теве лудына да мына. Кастен мый лудам вере. Кастен лудам, кечывалымже. Пакчаште пӧрдална. Яра жап ситышын уло, но мый яра жапшымат изишак польза дене эртараш шонена. Вот мый коштам кажне кечын библиотекышке. Библиотекыште кажне кечын где-то ик шагат, шагатат пеле эре шинчена. Тушто Айвика кружок уло, шотлалтеш. Мыйын гаймак мо-шамыч погынена, пенсионерка-шамыч погынена и мутланена. Чыла тушто мый кунамже вара политинформаций семынет чыла газететым, журналетым лудынлан каласкалем, или вара воштылтарем, анекдотым каласкалем, наизусть мынярым палем, и вара нунылан тиде келша. 63 ийыш тошкалше Зинаида Сергеевна Кужэҥер район Кожласола ялыште шочын, Йӱлӱдӱр кыдалаш школым тунемын. Вара Пӱрымаш марий пединститутын педагогика факультетышкыже конден. 4 ий тунеммеке, Оршанка районысо Пуял кандашияш школышко толын. Туныктышо лияш шоненат омыл. Йолташ ӱдыремын акаже как раз институтышто тунемеш ыле, марпединститутышто. Тудо шке шӱжарже, мыйын подружкем ыле, йолташ ӱдырем. И тудо ойла: айста мый тендам наҥгаем институтышко. Пурза тунемаш пединститутышко. Ой, мый нигунам олашкыже коштын огыл, потому что тора. Може, мемнан ялже Куженевский район, мый совсем Парньга район дене тиде ялже шинча. Олашке тора, коштмашет уке олашкет. Яле лӱдыкшыла чучын. Вот, а вара толынна дек, уже тунемынна дек, вара тунемынна уже. Списокым пуэнет мыланна. Списокыштыжо ончалына чыла тӱрлӧ район-шамычын мыняр вере школышто вер уло. Мый толнена ыле йолташ ӱдырем дене коктын, кок вераным эре кычална. Кычална, кычална, кушто кок вер уло? Кушто кок вер? Кок вераным муынна. Пуял школ, Оршанский район. И тышке толынна. Тыге 33 ий Зинаида Сергеевна Оршанка районысо Пуял школышто тыршен, эре тӱҥалтыш класслам туныктен. Молодцы, тыланда! Таче тудын тунемшыже-влак Россий мучко шаланен пытеныт. Выпускникше-влак коклаште туныктышо, сарзе корным ойырышо, заводлаште тыршыше-влак улыт. Туныктышо кажныжым шарна да шке икшывыж семын йöратен вашлиеш. Тунемше-влакат тудын деке эре пурен лектыт. Мый тӱвыра аланыште пашам ыштышым да лий. Зинаида Сергеевна нерген вот каласкалаш так. Тудо поддержкым тоже шуко пуэн. Кеч-кунам йодаш кает, пайрем ыштет. Ожнысо пайрем ышташ тӱҥалат. Але вот Петро пайрем отмечание паша дене. Вот тидым тыге ыштена, манеш, тидым тыге. Кеч-могай паша йодыш дене Зинаида Сергеевна дек миетыкат, ту ава семын тым поддержит. Уло кумылын вот кузе можым ышташ кӱлеш. Ну, тиде манаш лиеш, ту ходячий энциклопедий манынат. Мыйын кок йочам эше туныктен. Кок эргым туныктен. Мый Зинаида Сергеевна ден эргыж дене иквереш пырля тунемынна. Тудо нигунам нимогай ойыртем лийын огыл. Чылаштым ик семынак йӧратен, ик семынак туныктен. Шке йоча семынже мемнам принимаен. Иктыш эре ушаш тӧчен. Мемнан тыге огыл, рвезе-шамыч посна, ӱдыр-шамыч посна, нимогай ойыртем лийын огыл. Чылан иквереш. Эре мемнам ушен, тыгакак 11-мше классым пытарымеш, мый эре тудын полшым денже эре иквереш лийна. Доскаште иктаж-могай наглядность кӱлеш, ме тудым чыла шке ыштена. Ягушто пӱчкеден шындена, или шке графикым ыштена, чертитлена да чыла тудым заполняена. Чыла картинет, монет, чыла почти чыла шке ышталтын. Мыйын тыгай шонымаш ыле, чтобы чылан палышт, чылан тунемышт. Мый за столом шинчем ыле, Илья Тулупна Милявна лудаш лектеш, тудо марла букварьже дене лектеш тыге, букварь дене. Мом лудаш тӱҥалын ынде. Тушто сӱрет уло, мо куп шинча ужава-шамыч тӧрштылыт, монь тушто сӱретыштыжӧ. Ынде манам, Илья манам, тый тидым ом возо, мо луд ынде. Манам, шого, но манам, буква дене луд, буква молен кай, йӧра. К манеш, У манеш, П манеш ынде. Ну, манам, ынде пырля куштале. Ужава! Богданова Зинаида Сергеевна мыйын икымше туныктышем. 1936 ийыште тудо мемнам шке шулдыр йымакше налын да 4 ий туныктен. Тудо пешак поро, ныжылге да пеш ушан айдеме. 4 ий жапыште тудо мыланна кокымшо авана гай лийын. Тудым ончен, мый шкеат туныктышо лияш шоненам. Ме классыште 11 еҥ лийынна. Выпускникше туныктышо лийыныт, лийын лектыныт, сарзе еҥат улыт, кыдалаш специальностян еҥат улыт. Тудо пеҥгыде шинчымашым пуэн, тудлан кугу таум каласена. Ме кызытат тудын дене кылым кучена. Ялыште ужына гынат, эре кутырен шогена, эре йодыштеш, кузе иледа. Одноклассник-шамычым йодеш, кушто улыт, кузе илат, мом ыштат. Йодыштеш, полша. Тудо кажне выпускшым шарна, кажне айдемжым посна, тыге шарна, характержым ончыкташым пала. Кӧ могай лиеш, тудым пешак йӧратена, пагалена. Ончычат эре школ годым кастенат миен толна ыле. Тунам паша шуко лийын. Колхозлашке политинформацийым ышташ коштынна, шарналта Зинаида Богданова. Тыгак школышто пайремлан баян дене шокташ логалын, а школ гыч кайымеке семӱзгарым йӧршын кидыш кучен омыл, манеш туныктышо. Музыка урокым шке классыштем веле огыл, кунамже вара вес классланат шоктем ыле. Мемнам, потому что туныктеныт баян дене. Ик и мучко, может, педагогический институтышто, педагогический факультетышто, то есть, туныктеныт чыла по нотам шокташ баян дене. И вот могай положено шокташ начальный классыште могай по программе могай муро уло, тудым мый чыла шоктенам. Ёлка линдык, Новый год годым ёлка дер кушташлан чыла мыяк шоктенам ёлочный муро-шамычым ёлка нерген. Вара марла куштымашым, моштем эле шоктен, марла куштымашым куштыктенам, ёлка дер. Кече кечым, идалык идалыкым покта. Ынде ласкан шинчын, фотом ончен, школ жапым порын гына шарналташ кодеш. Жап шуко эртен гынат, чылажат теҥгече лийме гай чучеш, палемда Зинаида Сергеевна. Ну а тунемшыже-влак тудым тачат шарнат, пагалат да шочмо ава семынак йӧратат. Тиде огыл мо туныктышылан пиал?